i nunga dison hita, jala nunga taulahon i rinding ni hita i. Muse tu boru nami, nunga tung dibuat inganan na uli denggan di parjongjong nasida. Mauliate ma di hita saluhutna di bagasan tingki on. Rinding hita dison saluhutna pomparan ni ompunta i di panggoraon i, hupasahat ma tu angka dahahang, dos ma rohamuna martinodohon, na laho manjahahon jujur ngolu ni dainangta on. Hupasahat ma tu hamu dahahangku. Nion mik. Songon i ma, songon boa sian hami, asa jolo dipabotohon hami songon jujur ngolu ni dainang nami on naung saur matua on. Tubu ma dainang on taon 1942. Marhamulian ma dainang on taon 1962. Tu anak ni raja i marga Manullang. Dibasabasahon Tuhan ma tu nasida sia dakdanak. Lima ma baoa, opat boru. Marhasohotan ma anak siangkangan mangalap boru raja i, boru Simamora sian Tigalingga. Dibasabasahon Tuhan ma di nasida opat dakdanak, tolu baoa, sada boru. Marhasohotan ma anak si nomor dua mangalap boru ni raja i, boru Nababan sian Kalimantan. Dibasabasahon Tuhan ma di nasida sada dakdanak borua. Marhasohotan ma anak si nomor tolu mangalap boru ni raja i, boru Hombing sian Siompung Baris. Dibasabasahon Tuhan ma di nasida lima dakdanak, tolu baoa, dua boru. Marhasohotan ma anak si nomor opat mangalap boru ni raja i, boru Simbolon sian Pangururan. Dibasabasahon Tuhan ma di nasida opat dakdanak, tolu baoa, sada boru. Marhasohotan ma anak si nomor lima mangalap boru ni raja i, boru Sitinjak sian Sumbul. Dibasabasahon Tuhan ma di nasida tolu dakdanak, dua baoa, sada boru. Marhamulian ma boru siangkangan tu anak ni na mora i, marga Siregar sian Dolok Sanggul. Dibasabasahon Tuhan ma tu nasida pitu dakdanak, opat baoa, tolu boru. Marhamulian ma boru si nomor dua tu anak ni na mora i, marga Lumban Batu sian Hutaginjang. Dibasabasahon Tuhan ma tu nasida onom dakdanak, opat baoa, dua boru. Marhamulian ma boru siampudan si nomor tolu tu anak ni na mora i, marga Gea. Dibasabasahon Tuhan tu nasida sada ma dakdanak borua. Marhamulian ma boru siampudan tu anak ni na mora i sian Samosir. Dibasabasahon Tuhan ma tu nasida tolu dakdanak, sada baoa, dua boru. Songon pahompu, pahompu sian anak siangkangan mangalap boru ni raja i, boru Rumapea sian Hutaduri. Dibasabasahon Tuhan ma tu nasida tolu dakdanak. Mangalap boru ni raja i, Mangalap boru ni raja i, boru Tarihoran sian Huta Sibolga. Dibasabasahon Tuhan tu nasida dua dakdanak. Pahompu sian anak si nomor dua. Marhamulian ma tu anak ni sileban. Dibasabasahon Tuhan ma tu nasida dua dakdanak. Pahompu sian anak si nomor tolu mangalap boru ni raja i, boru Nainggolan sian Huta Sibolga. Dibasabasahon Tuhan ma tu nasida sada dakdanak. Pahompu. Sian anak si nomor opat, mangalap boru ni raja i, boru Lumban Gaol, sian huta Dolok Sanggul. Dibasabasahon Tuhan ma tu nasida sada dakdanak. Pahompu. Sian anak si nomor lima. Ndang adong dope naung marhasohotan. Sian aha ma ra i, siampudan. Pahompu sian boru siangkangan. Marhamulian tu anak ni na mora i, marga Aritonang, sian huta Balam. Dibasabasahon Tuhan do tu nasida dakdanak tolu. Marhasohotan tu boru ni raja i, marga Sinurat. Boru Sinurat sian Mando, dibasabasahon Tuhan tu nasida dakdanak dua. Marhasohotan tu na mora i, marga Marbun sian huta Pekanbaru, dibasabasahon Tuhan tu nasida sada dakdanak. Pahompu sian boru si nomor dua. Ndang adong dope marhasohotan. Pahompu sian nomor tolu. Marhasohotan tu anak ni na mora i, tu marga Nainggolan sian Kota Batak. Dibasabasahon Tuhan tu nasida dua dakdanak. Pahompu sian nomor opat. Ndang adong dope marhamulian. Pungu ma sude pomparan ni dainang on, anak lima, pomparan lima, boru opat, hela opat, hela opat, pahompu baoa 25, pahompu borua 19, nini pitu, nono 11, pungu ma sude 80 pomparan ni dainang on. Songon na paboahon tu huta, tu hita saluhutna, songon Oh, sada nai silap hape hami, damang dainang. Songon paboahon tu ni natuatua nami on. Baoa si nomor tolu, mangalap boru, boru aha? Marhamulian. Marhamulian ma boru nami i amang, santabi. Tu anak ni amangboru nami marga Sitorus, i ma sian abang nomor tolu on ma i tangkas. Mauliate ma, tarhira songon i ma na ra. Jadi, adi basabasahon Tuhan sada dakdanak baoa. Tarsongon i ma songon riwayat ni dainang nami on. Molo tung adong angka singir dohot angka na aha, siap do hami maraha. Nang songon i tung adong na aha, bahan siap pe menerima. Songon i ma sidohonon nami sian hasuhuton. Mauliate. Acara on selanjutnya. Dua manungkun hami. Do angka natuatua. Ala naung simpul di angka ulaon na huulahon hami di jujur ngolu ni dainang nami on. Pande nami, asa hubuat hami jolo sebelum masuk hami tu acara keselanjutanna. Tuan ni gondang di hami hasuhuton. Baen damang ma jo gondang na hombar tusi. Gondang mula-mula do. Oke, dos rohanta da, dos roha. Baen damang ma asa marmula gabe, marmula horas, baen damang ma jo gondang mula-mula i. Gabe ma jala horas, raja nami, pande nami. Nunga dibaen ho amang gondang mula-mula i. Anggiat ma tutu tu angka ari na naeng ro marmula gabe ma, marmula horas di hami saluhutna pinompar ni dainang on, tu na lumobi ma dang dahahang on. Alani pande nami, Nunga dibaen Ho gondang mula-mula i, asa marsomba hami tu Amanta Debata, asa mangido hami asa dipantiur saluhutna di angka pardalanannami, tarlumobi ma di na laho paborhathon dainang on. Baen damang ma gondang mula-mula i. Gabe ma pandenami, nunga dibaen Ho gondang di somba nangkiningan i naung huulahon hami. Di bagasan tingki on nunga riding hami dison di angka na marhahamaranggi. Asa baen damang ma jo asa mangaliat hami, asa huliati hami jo. Baen damang ma gondang liat-liat i, asa huliati hami jo dainang on naung di jolonami on. Baen damang ma gondang liat-liat. Lumobi ma nang di hita na sahasuhuton. Nunga simpul di acara na mangaliat-liat di hita di dainang on. On pe di bagasan tingki on, ala adong do hatanami nangkin tu hamuna borunami. Molo pe tung parpudi hamu, ninna hami do nangkin tu hamuna borunami bere, ibebere saluhutna. Saonari partingkian on, hupasahat hami ma tu hamuna borunami acara on. Boru hasuhuton. I ma boru ni hasuhuton sude. Manang na dise pe nasida. Gabe ma tutu angkup ni na horas tumpahon ni Ompunta na martua Debata. Dison do hami ianakhon ni dainang on. I ma boru, bere, hela, suang songon i nang dohot angka pahompu sian boru. Jadi dison hami sian ianakhon ni dainang na tahaholongi on, i ma sian hami ianak boru ni hela ni nantulangnami on, simatuanami on, marga Siregar. Jadi hupasahat hami ma jo tu partingkian on tu hamuna, hamu angka paribannami, asa sisada hata hita do. Mauliate ma. Jadi i pe tutu di hamu rajanami, ma parjolo hami mangido sangap tu hamuna rajanami marga Manullang, di hamu angka hulahulanami, di na mangondasi dainang on hita di bagasan partingkian on, ba didok rohanami, ba naeng dohot do hami nian rajanami na laho mangondasondasi natuatuanta on. Ba i ma pangidoannami tu hamuna rajanami, hulahulanami Manullang. Jadi songon i ma di hamu parmusiknami. Asa anggiat ma tutu liat gabe, liat horas di hami pinompar ni dainang on. Di hami ianakhonna, pargellengonna, ba mangido hami tu hamu parmusiknami asa baen hamu ma jo gondang mulamula i. Mauliate ma di hamu pandenami. Jadi asa anggiat tutu di siulaon di pande di na paborhat natuatuanami on hami. Asa anggiat tiur saluhut ulaon on, i ma di na paborhat natuatuanami on hami. Asa baen damang ma jo gondang i somba i, asa marsomba hami tu angka raja na liat na lolo, suang songon i nang tu Ompunta Mulajadi na bolon. Baen hamu ma amang gondang somba i. Mauliate ma di hamu amang. Jadi di na naeng ondasannami ma natuatuanami on, asa liat gabe, liat horas di hami angka pinompar ni dainang on. Baen damang ma gondang liatliat i. didok rohanami, ba dison olat ni on nama ra singkopna sian hami ianakkonmu, alai manungkun jo au tu hita. Angka hita na marpariban, atik na adong na so songon na solot di rohanta tu dainang na tahaholongi on. Atik na pangidoanta dope gondang mangondas-ondasi dainang na tahaholongi on. Husungkun jo tu hamuna, hamu angka paribanku. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Ala songon i na pe songon na adong ngokngok di roha ni angka boru ni dainang on tu dainang na huhaholongi on. Baen damang ma jo ninna gondang husip-husip i. Tangkas do hubereng hami di iang ni rohamuna dohot di las ni rohamuna di na pasahathon embas-embas manang tortormuna tu natuatuanta on. Asi ma roha ni Tuhan di las ni rohamuna i. Sai angka dapot ma di hamuna angka pasupasu tu joloan on. Tarlumobi ma nang di hamuna angka laenami, nang angka ibotonami, nang namborunami, amangborunami, berenami saluhutna. Di bagasan tingki on tangkas do hubereng hami di haroromuna. Ro do hamu manomba hami hulahulamuna. Di haroromuna apala toho di bagasan tingki on. Di las ni rohamuna. Dibaen hamuna do sipalas roha ni hulahulamuna. Marolopolop do hami manjalo di haroromuna i. Di angka ringgit sitio suara naung pinasahatmuna. Mauliate godang ma dipasahat nasa rohanami tu hamuna angka laengku dohot hamu angka ito. Sesuai dohot waktu adong dope. Di las ni rohanami hami hulahulamu. Di las ni roham tu hulahulam. Ro do hami manabenabe hamuna. Songon i ma sidohononnami tu hamuna ibotonami namborunami. Nang laenami marbaris ma hamu asa borhat hami manabenabe hamu. Di hamu pandenami asa borhat hami na laho manabenabei ibotonami dohot angka laenami, nang berenami nang pahompunami saluhutna, baen damang ma gondang sabesabe. Ulos ibaen, ulos. Jalo dos rohamu. Nion, jalo hamu, liat tong hamu annon. Jalo hamu dos rohamu. Nga. Jalo hamu. Langsung ma do ulu i. Ulu i sipitu da tong do tu hasuhuton i. On sai do hali mulak-ulak. Jalo hamu, piakkon hamu simulang bodi huti hamu. Tanggalan rungkung sada tu boru tubu. Gabe, gabe, gabe nion. Tanggalan rungkung sada tu boru tubu. Iya, lanjut terus. Boru tubu do. Molo didok boru tubu, hamu ma sude i. Ida, i ma sude. Iya. I ma parjambaran sonari. Nga. Jadi songon i ma di hamuna. Baen damang ma. Olo, dung sahat ma i asa hujalo sitiotio-na. Jalo ma sitiotio i, basa. Songon i ma di hamuna parmusik nami. Ala nunga hujalo hami upa suhut dohot tanggalan rungkung. Baen damang sitiotio-na, laos padomu ma tu hasahatanna i. Iya, lanjut, lanjut. Jadi songon i ma di hamuna pande nami. Buat damang ma sian i tanggalan suhut. Santabi jo di hamuna na suhut on. Unang sai bigo. Ro do hami nuaeng hahadolimuna. Hamu saluhutna bona ni hasuhuton. Hamu saluhutna bona ni hasuhuton. Masuk ma baen boli sian panampol sian tu panasap. Dison ro do hami hahadolimuna. Songon di na mambaen adat manang sialua manang na sibagura ni adat nami tu hamuna, i ma di partua ni dainang na taholongi on. Jadi anggo sidohonon nami tu hamuna, di pudian ni na tinggalhon ni dainang on, anggiat ma tongtong sada rohamuna. Unang ingkon sada do songon daion aek, unang dua songon daion tuak. Jadi tung i pe annon na pinasahat nami songon sibagura ni adat nami manang sialua ni tangan nami tu hamuna. Tung songon i pe godangna ndang ala ni tois, ndang ala ni holit nami di hamu angka parsidoli. Las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Nga i dia hata i. Manortor hita. Atau pe. Jadi asa songon na manimpuli asa tinompena tintin golang-golang do pangarahutna. Tung i pe na boi tarpasahat nami tu hamuna anggi doli nami, Tuhanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Amang parmusik nami, asa dipasahat hami tu sibagura ni adat nami on, baen damang ma na hombar tusi. rasa rohanami tu hamuna. Sibotboti ma hami tu hamuna dongan tubunami. Mauliate. Jadi lanjut ma di angka parjambaran. Jadi songon i ma di hamuna pandenami parjambaran. Boan damang ma tuson. Tanggalan sohot. Nangkin adong tu Tuan Delimang dohot tu Tuan Pamuaraja kan. Hurasa antar songon i ma di hita na mardongan tubu. Molo pe adong acara angka selanjutanna tu borunta, tajou be nasida. Tapaula naung tajalo i molo adong annon i, ndang boha i, dos ni roha do saluhutna i. Oke, jadi songon i ma naung tajalo di angka parjambaran di bagasan tingki on, las ma roha ni badanta, las ma roha ni tondinta. Di hamuna pandenami, naung hujalo hami di angka pagori ni sipanganon manang parjambaran, baen damang ma sitiotiona, laos padomu ma tu hasahatanna i. Jadi songon i ma, tetap do hami manjouhon tu hamuna saluhutna. Borunami boru Manullang sude. Borunami boru Manullang sude. Jadi songon i do. Molo tung pe parpudi angka borunami, las rohamu. Di hita pinompar ni ompunta si Raja Oloan Naibaho, Sihotang Pangkara, Sihite Sinambela, dongan sapadan Panjaitan, sali masuk. Mangkatai ma hita ampara sidoli hasuhutonnami. Mauliate, di bagasan partingkian on, di naung matua dolok inongta naung tapadupadop, naung bostang di pogu ni alaman. Ro do hami sian hita na marhahamaranggi, sian pinompar ni ompunta si Raja Oloan dohot dongan marpadan Panjaitan dohot boru ni si Raja Oloan, bere nang ibebere. Tarlumobi ma boru ni dongan sapadan. Rajanami, raja ni suhutnami. Di bagasan partingkian on, di naung bostang inanta naung parjolo marujung ngolu, naung tapadopadop, laos di bagasan sadari on ma rencananta laho pataruhonta tu inganan parsatongkinan i. I ma tutu, haha doli. Sai anggiat ma antong martinangi marbinege Tuhanta pardenggan basa i, marhite tangiang ni saluhut di hita angka na mardongan tubu, tarlumobi tangiang ni angka na marhulahula. I ma tutu. Asa dapot songon nidok ni na matua, asa bagot do inna na marhalto, dolok nampuna robean. Horas do hita tong na marhahamaranggi, ai tongtong do hita marsipaolooloan. I ma tutu. Alani i ampara suhutnami, di bagasan partingkian on, di na parsaurmatuaon ni inongta on, huboan hami do songon singkap ilu manetek. Godang ndang pola sipujion, otik ndada pola sihataon. Rajanami, raja ni suhut, las dohot do udur borunta dison sian si Raja Oloan dohot dongan sapadan i, dipapungu nasida tong siluatangan nasida. Annon hupasahat hami partingkian tu borunta ate. Alai on sian si Raja Oloan ma jo na mangkatai. Ampara sidoli, otik so sadia na boi tarpapungu hami songon singkap ni taras bunga manang singkap ilu manetek, las ma rohamu. Sai anggiat ma singkap na pinasahatnami, otik ndang pola sipujion, godang ndang pola sihataon. Alani i sai dipasupasu Tuhan ma on. Molo tung tu gula laho pangkeonmu, sai manis ma gula tu on. Molo tung tu sira, sai ansim ma. Molo tung papunguonmu pe tong tu sada tabuan on, sai marlipat ganda ma tong tu ari na mangihut pasupasuon ni Tuhanta di hamu na sahasuhuton di pudian ni dainang na taholongi on. Songon i ma hata sian hami, pasahat hami tu borunami. Jadi, mauliate ma tongtong jumolo dipasahat rohanta tu Amanta Debata. Olo, amangboru. Di sude angka sangkap ni ngolunta on marhitehon di partuaon ni on nantulangnami on. Patongtong do di bagasan angka tiur ni roha, di bagasan las ni roha, lumobi ma hita na laho paborhathon ibana annon tu inganan parsatongkinan i. Songon hami angka gellengmu, rajanami, tongtong ma marpangidoan tu Tuhanta. Asi ma roha ni Tuhanta tu angka ari na mangihut di pudian ni. Ima tutu, amangboru. Ba tongtong ma di bagasan angka las ni roha hamu, dos ni roha. Songon i ma molo hatanami sian borumuna. Molo pe songon dia na gabe boi tarpatupa hami, dalan nami mangurupi hamu angka hulahula nami. Olo, amangboru. Mapos do roha nami da angka raja nami, di bagasan las ni roha ma hamuna tu angka ari na mangihut, ba songon i ma soara nami, lumobi ma tu hamu sude hulahula nami. Gabe jala horas, amangboru. Asa hupasahat hami silua ni tangan nami, paboa na sisada dot ni roha hami maradophon hasuhuton. Baen ma gondang na hombar tusi. Mauliate godang ma di hamuna angka abang. Mulai sian dahahang, Naibaho, Sihotang, Bakkara, Sinambela, Sihite, marolopolop mandapothon hami, hami hasuhuton bolon di bagasan tingki on. Haha doli, di angka pambahenanmuna, dalanmuna mangurupi hami di bagasan tingki on, tung mansai las rohana. Di angka pambahenanmuna i, ndang tarasap hami. Alai Tuhanta ma na mambaloshon i tu hamuna. Dipasupasu Tuhan ma na niula ni tanganmuna, haha doli, tu angka ari na naeng ro. Gabe ma na niulamuna, sinur ma nang angka pahanpahananmuna. Songon i ma sidohononnami tu hamuna, hahanami di pomparan ni ompunta, dohot di hahanami dongan pedannami nangkiningan i, marga Panjaitan. Mauliate ma haha doli, di las ni rohami na pasahathon songon dalan mangurupi hami hasuhuton bolon. Sibotboti ma da ampara sidoli abang. Songon i ma di hamuna ibotonami saluhutna. Namborunami saluhutna, hubereng mansai uli denggan di pambahenanmuna i. Las sian rohamuna mandapothon hami hasuhuton. Angka namboru, angka ito, di singkat ni angka pambahenanmuna i, dipasupasu Tuhan ma na jinama ni tanganmu. Gabe ma na niulaM tu joloan on. Molo pe angka berengki na pinupus ni angka tondinami i sian pomparan ni ompunta si Raja Oloan, sai dilehon Tuhan ma bisuk. Molo pe na di parsingkolaan, sai dilehon Tuhan ma di dia hahipason manjalo angka pelajaran sian guruna, di dia pe angka na marsingkola. Molo adong na dipupus ni tondinami na di tano pangarantoan, Tuhanta ma na mangaramoti. Molo pe di bagasan parkarejoan, Tuhan ma na jongjong di jolona, dipadao parmaraan sian angka na pinupus ni tondinami. Di siala ni i, godang mauliate ma dipasahat nasa rohanami tu hamuna namborunami, angka ibotonami, nang angka berenami saluhutna. Sibotboti ma hami, mauliate godang dipasahat nasa rohanami. Botima. Kota Parapat dohot Panatapan, Kota Balige do i hatubuan ni na tio. Baen damang hasahatan las padomu tu sitiotio. Toe ma, otik sipir ni tondi, godang sibutong-butong. Olo. Pature hamu ma angka parjambaran i. Olo. I nama ra molo di hita angka na marhahamaranggi sian pinompar ni ompunta si Raja Oloan khususna. Andorang so sahat tu hulahula, simatua ni boru. Jou. Jadi andorang so sahat dope tu hamuna tulangnami, hulahulanami, ala adong dope tingki on satongkin nari mangido simatua ni boru. Parpudi pe annon di joujounami tu hamu angka rajanami satongkin nari. Songon i ma di hamuna saluhutna simatua ni boru. Angka amangboru. Simatua ni boru Siregar. Songon i ma di hamuna angka amangborunami nang namborunami simatua ni boru. Hutasoit, Munte, Siregar, Lumban Batu, Gea, Pandiangan. Iya. Dison ma hamu angka simatua ni borunami, ro ma hamu angka namborungku. Simatua ni borumuna. Siregar dohot Nainggolan, Hutasoit, Munte. Hutasoit, Munte. Lumban Batu, Gea, Pandiangan. Adong, Pandiangan. Adong do huboan hami nuaeng songon ganti ni ilu manetek. Otik so sadia pe dongan i, las rohamuna manjalo i. Olo, amangboru. Asa bagot na marhalto ma inna na tubu di robean. Horas ma hami na mangalean, hipas ma hamuna na manjalo. Emma tutu, amangboru. Torop do nangkin simatua ni boru i, amangboru. Gabe ma jala horas, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Emma tutu. Atik pe rupani di bagasan angka habot ni roha hita, marhite on do angka ulaonta di bagasan tingki on, tongtong hita marlas ni roha. Olo, amangboru. Jadi laos songon i ma nang di hamu angka tulangnami. Dison hami ro hami sian simatua ni boru marga Lumban Batu. Na patandahon, na pataridahon hombar di angka partuaon ni nantulangnami on. Na sisada lungun, sisada arsak hita. Marhite i ma di hamu angka tulang. Molo pe tung songon dia na boi tarpatupa hami, dalannami mandapothon hamu angka hulahula i. Las ma roha ni badan, las roha ni tondi. Tuhanta ma na mamasumasu hombar di angka ulaonta di bagasan partingkian on. Sidok boti ma jo hami tu hamuna angka hulahulanami, mauliate ma. Mauliate ma, amangboru. Lanjut ma muse di angka simatua ni boru, molo tung adong dope. Alana torop do nangkin adong do pitu halak. Hamu ma, angka namboru. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di loloan na pinarsangapan, loloan saur matua. Dison hami tutu sian simatua ni boru Siregar. Apala tangkas dope nian iba suhut, apala abang ni hela ni nantulang on. Jadi molo tung pe songon i haroronami angka rajanami, sian simatua ni boru hami, ba tung marpamuati ma rohamu mangida hami sian simatua ni boru hami sian Siregar. Jadi di partingkian on, asa hupasahat jo tu hamu angka paribanku. Nangkiningan i piga ma nangkaning hita simatua ni boru, asa hupasahat hami jo partingkian on tu hamuna mandok hatanta. Botima. Adong nangkin mandok hata. Masih be hita so sude. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hamu raja nami, raja ni hulahula. Dison hami angka tulang ro mangadopi gokhon dohot joujoumuna, i ma di naung saur matua dainang na tahaholongi on. Di partingkian on ro hami dison i ma na laho mangondasondasi dainang na tahaholongi on. Angka raja nami, raja ni hulahula, tulang, tung songon dia pe haroro nami, marpamuati ma rohamuna. Jadi tung baen na songon dia pe annon na boi tarpasahat hami songon ganti ni karangan bunga sian hami simatua ni boru, ba las ma rohamu manjalo hami raja nami di na ro hami marsomba tu adopanmuna. Jadi di hita na marpariban, ta manjalo tortor do hita? I do? Mauliate. Jadi i ma tutu, gabe ma tutu angkup ni na horas. Jadi di hamu amang parmusik nami, di na laho marsomba hami tu adopan ni hulahula i, mangondasondasi natuatua nami on, ba baen hamu ma jo gondang liatliat i asa hupasahat hami silua nami tu hulahula i. Baen damang. Benamuna i angka namboru, angka amangboru, ndang tarasap hami sude na denggan ni basamuna i. Alai pos ma rohamuna angka amangboru, angka namboru, amangboru na lago. Martamiang do hami tu Amanta Debata. Anggiat ma tutu singkat ni angka pambahenanmuna i dipasupasu Tuhan ma tutu na niula ni tanganmuna, na di balian nang di huta, dilehon ma di hamuna hahipason. Dipadao ma sian hamuna saluhutna angka parmaraan i. Sai Tuhanta i ma tongtong na mangaramoti hamuna. Di dia pe hamu maringanan angka amangboru, angka namborungku, Tuhan i ma na manjagai. Molo pe adong angka berenami na di bagasan angka karejo, na di bagasan parsikolaan, na mangalului angka karejo, ba sada do Tuhanta i, Tuhanta i ma patuduhon di angka pinomparmuna i saluhutna. Dilehon di nasida gogo, dilehon di nasida bisuk tu angka ari-ari na naeng ro. Alani i, di bagasan tangiangnami, Gomos do hami pasahathon i tu Tuhan i, asa dijalo Tuhan i joujounta i saluhutna, boi hita muse di bagasan las ni roha tu angka ari na naeng ro. Siboboti ma hami angka amangborungku, sian simatua ni boru mandok mauliate tu hamuna, boti ma. Jadi laos songon i ma pasahat hami songon parjambaran tu hamuna simatua ni boru, las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimuna angka amangboru. Siboboti ma hami, amangborungku ma manjalo sitiotio. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami. Ima tutu amangboru. Di naung dipasahat hamu songon pagori ni sipanganon, ima di na mangulahon adat hita tutu di parsaurmatuaon ni dainang on. Dipasahat hamu do tuson tutu tu hami anakkonmuna. Ima tutu, ima amangboru. Juhut na marsaudara. Anggiat ma tutu pamurnas nama i tu daging, saudara tu bohi. Sipasindak panaili ma i sipaneang holiholi. Di hamu raja nami, mauliate godang do dohonon nami. Songon tangiang nami mandok tu Ompunta Martua Debata, anggiat tung dipasupasu hita saluhutna tu joloan on di pudian ni dainang on. Ba, songon hata ni tangiang do dohonon nami, raja nami, anggiat ma tutu tu joloan on di hita na marhulahula marboru, asa tu sanggar amporik tu lubang satua. Sinur ma antong pahanpahananta, sai tu gabena ma angka na taula. Di partingkian on amangboru, raja ni hulahula, manang na paningkopi nama ra raja nami, ise ma hita maningkopi raja nami. Mauliate ma raja nami. Amang pargual pargonsi, dison naeng singkopan nami ma tortor nami na mangaliati dainang on hami. Asa tinahu ma tutu mual tio binahen tu panguhatan, denggan ma i bahenon pangenggean ni boras. Asa bahen damang ma sitiotio padomu tu hasahatan, asa hudokkon hami tolu hali horas. Sehat-sehat hita. Mangarade hamu angka boru. Ya, bora ma tulangta Purba. Jadi songon i ma di hita saluhutna. Asik nih. Songon i ma di hita hasuhuton bolon. Rinding. Rinding hita dison manjalo tulangta Purba. Rinding hita sude manjalo. Adong hamu annon manomunomu hulahulanta. Di angka ibotongku dohot laengku. Andorang so sahat hulahulanta tu pogu ni alaman on, dison hamu manomunomu. Asa tajou. Asa tajou tulangta Purba. Nunga dison hamu angka laengku, angka ito. Asa tatomutomu hulahulanta i. Unang sahat hamu tu udan. Molo pe hulahulanta tulangta i hona udan, satongkin do i, ndang na leleng i. Di hamuna tulang nami Purba. Tulang, nunga rade hami manjalo di haroromuna. Ro ma hamu tulang asa hutomutomu hami. Songon i ma sian hami pargellengonmuna. Hombar tu goragora ni pamoruonta. Parmusik nami. Ro ma hita saluhutna. Toga Purba, boru, bere, ibebere, dohot dongan sapadan nami. Lumban Batu, boru, bere, ibebere. Olo, sai mangallang i boru angka inanta on nangkin. Baen damang panomu-nomuon. Iyo. Ro ma hamu, ro. Ija parhundul ginjang, ama ni Alek. Ama ni Alek. Oke. Jadi, mauliate ma di Tuhan. Ima tutu, Tulang. Ndang pola na manungkun be hami. Olo, Tulang. Nga taula ulaonta on mamungka sian nantoari. Jadi songon i ma di haroronami angka tulangmuna Purba. Olo, Tulang. Dohot dongan padannami nang Lumban Batu. Molo tung songon i pe, eme na marlundu. Ima tutu, Tulang. Sahat ma tong tangiangnami tu adopan ni Debata. Anggiat marlundu panggabean parhorasan di hamuna saluhutna pomparan ni amangborunami tu angka na mangihut. Dohot parbue pir, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tong tondimuna saluhutna di pudian ni ibotonami on, sai lujuluju ma dalan ni angka pansamotan. Ima tutu, Tulang. Jadi na mangihut ma, unang songon na pola marsisungkunan, ala mamereng tingki hita. Olo, Tulang. Di bagasan sadari on, tangkas marhitehon ni ulaon saur matua, partangiangan saur matua di ibotonami Ompu Jastra. Alai ala di bagasan hasadaon dohot dos ni roha hamu saluhutna pomparan ni amangborunami na hinan, nunga tapatupa nang pe umpudi angka siulahononton. Alai nunga tapatupa na hombar, ima di na pahehe saringsaring ni angka amangborunami dohot angka ianakhonna. Sai anggiat ma hehe panggabean, hehe parhorasan di hamuna saluhutna di pudian ni namboru on tu angka na mangihut. Jala pos rohanami ala dipahehe hamu angka amangborunami na hinan dohot angka ianakhonna, jala dipasada hamu tu sada inganan. Pos ma rohanami antong, unang do holan di ombas on boi sada rohamuna, alai dung di pudian ni ibotonami on, gabe adong parbolatan na hurang di hamuna saluhutna pomparan ni amangborunami. Jadi pos do rohanami, nunga dipungka hamu ulaonta di bagasan sadari on di bagasan hasadaon, naeng ma nang di pudianna. Molo tadok patupa partangiangan hita, na mangido gogo dohot tangiang do hita tu adopan ni Debata. Anggiat nang di pudian ni ibotonami on, Ompu Jastra on, boi di bagasan hasadaon, di bagasan dame, di bagasan holong ni marsihaholongan hamu. Unang gabe adong pargulutan ala ni angka sipatupaon. Molo di bagasan na tung pajolohon, dipajolo ma. Molo tung pe holan gogo sian boru, molo na hurang boi, ba ingkon tongtong do hamu di bagasan hasadaon. Alani pos rohanami, Tuhan Debata ma na manggohi pasupasuna tu hamuna tu angka ari na mangihut. Jala dalan ni pasupasu, dalan ni tangiangnami tu adopan ni Debata, asa sahat saluhutna tangiangnami tu hamuna angka pinompar ni amangboru na hinan. Tarsongon on ma, ate. Baen ma tulang, baen ma tulang. Lo maju, tulang maju. Olo. Olo, ipasahat pe annon tingki tu hulahula Lumban Batu. Olo, mulak-ulak. Mulak-ulak. Jadi, na parjolo, ala lima ma ianakhon ni laenami Siahaan. Olo, tulang. Lima si Sastra, mar-Kalimantan, dohot sude hamu, jala sada ma ianakhon ni laenami Siampudan. Jadi sahali masuk ma ianakhon ni laenami lima tamba sada berarti onom. Jadi onom ma, onom ma nuaeng tulang i kan? Langsung ma. Unang marangan-angan. Tor langsung tu dang. Jadi, songon i ma di hamu angka berenami baoa saluhutna. Molo tung pe songon on ulos na ganjang sitorop rambu, dalannami do martangiang tu adopan ni Debata, asa gabe siganjang umur hamu sitorop pinompar, marhite angka ulaonta sadari on dipasupasu Tuhan, jumpang angka na niluluan, dapot angka na jinalahanmuna. Molo tung pe songon on, hapal tipisna, alai unang bereng hamu sian hapalna i, alai pasupasu ni Tuhan ma sihirimonmuna di pudian ni ibotonami on. Pasahat hamu ma. Gabe jala horas tulang. Baen hamu ma. Ndang pola marmusik inna, ndang pola. Obo do nian, ian musik, musik. Setiap sahat musik. Baen hamu jo amang parmusiknami, asa songon na diliat tu sahali. Lanjut ma muse tulang. Jadi, ala dua ma boru ni amangborunami na hinan. I ma na tu si Hutasoit dohot si Munte. Asa ro ma tuson, Hutasoit, si Munte. Na borunami, na molo ulos on ndang sadia nilaina. Alai dalannami ma on mangido tangiang tu adopan ni Debata. Anggiat di pudian ni ibotonami on, tongtong boi gabe siganjang umur hamu sitorop pinompar, songon ganjang ni ulos dohot angka torop ni rambuna i. Boi dapot angka na niluluan, jumpang hamu na jinalahanmuna. Manang na tu dia pe hamu mangalangka saluhutna, tongtong ma Tuhan i na mangaramoti. Pasahat. Baen musik, baen damang musik. Parsagoman ma tu anak ni Munte, parsagoman ma nang tu boruna. Jadi sonari sahat ma tu pahompu sian boru. Pahompu sian boru nama, Tulang. Boru ni ito on opat. Jadi molo tung pe angka mangkalului parkarejoan, sai dipatulus Tuhan ma angka ulaon na denggan tu angka na mangihut. Olo, Tulang. Nga, baen parmusik. Asa dipasahat tulang nami on. Palu musik. Parmusik. Jadi songon i ma. Olo, Tulang. Nangkaning hudokkon tu pomparan ni iboto nami Hutasoit dohot Munte. Munte. Boha do di hata ni tulangta di pomparan ni na borunta si Hutasoit dohot Munte? Boha? Adong na hurang paboa tu ahu. Adong dope, Tulang. Jadi ala nga hampir singkop tu pomparan ni amangboru nami na hinan. Olo, Tulang. Jadi ala pos do roha nami di hamu angka na paturehon ulaon ni saur matua ni iboto nami on. Jala pasahaton nami ma sada di hamuna angka na paturehon ulaon ni saur matua ni iboto nami on. Daong, ayo hamu sada nai. Aku SMP da, Tulang, on ba. I do dong aku tamat SMP do on. I do da. Mauliate ma, Tulang. Oke, Tulang. Adong dope na hurang lobi di hamuna saluhutna pomparan ni amangboru nami? Adong dope di roham angka abangku? Nga uli be sude. Jadi molo tung songon i pe ulos na ganjang sitorop rambu, dalan nami ma i mangido tangiang tu adopan ni Debata. Anggiat di saluhutna hamu pinompar ni amangboru nami na hinan boi dapotan angka papaga na lopak. Ia tu dia pe hamu mangalangka sai tongtong ma diramoti Tuhan, dipasupasu nasa sian angka ulaonmuna. Molo tung pe di angka pangarantoan dao ma antong angka mara, di angka na mangalului angka parkarejoan, tongtong ma dipatongon Debata angka parkarejoan na denggan. Molo tung pe di angka pahompu nami na di bagasan angka parsikolaan, diparbisuhi Debata ma nasida, anggiat jumpang angka na niluluanna, dapot na nijalahanna, gabe ianakhonna hasea di tongatonga ni keluarga ni pomparan ni amangboru nami na hinan, gabe nang tau las ni roha di tongatonga ni hita saluhutna, lumobi ma di adopan ni Tuhanta. Jadi molo tung songon i pe na boi pasahat hami, asa dohonon nami ma, sahatsahat ni solu ma sahat ma tu labuan. Nunga sahat saluhutna pasahat hami, eme na marlundu dohot parbue pir nang dohot ulos na ganjang sitorop rambu. Dalan nami ma i tong martangiang tu Debata asa Sahat ma hamu tu panggabean, jala sahat ma tongtong diramoti Tuhan. Emma tutu, tulang nami. Pinasahat ma jo tu Lumban Batu ala sada. Mauliate ma, tulang. Gabe. Marhitehon di partuaon ni namboru nami. Olo, tulang. Molo pe tung songon dia na boi tarboan hami marhite di angka hunti-hunti ni angka nantulangmu. Olo, tulang. I ma eme na olo marlundu songon ganti ni singkat ni boras pir. Asa anggiat ma tutu songon hata ni na matua na mandohonon nami. Pir ma inna pongki, bahul ma pansalongan. Pir ma antong tondimuna, luju-luju ma dalan ni angka pangomoan. Sidok boti ma jo hami tu hamu angka amangboru. Jadi di dalan rohangku angka amangboru, tarsahat ma hita tu angka anang tahatai ulos na buda tong raja. Jadi molo songon sian hami angka hula-hula na marhaha maranggi, tolu ma ke. Jadi didok roha, ala dison do bere nami, ama ni aha do marsalsi. Baru tu anak ma. Olo. Sada tu boruna. Ia, parsangkopan. Oke. Ia. Hami jo, baen ma jo endena Surgo i Sambulonta do i. Puji Tuhan. Dalan nami do antong na martangiang tu Amanta Debata. Asa anggiat ma tutu sangkot angka panggabean, sangkot angka na uli, angka na denggan tu joloan on di pudian ni angka amangboru nami on. Jadi songon i ma angka amangboru. Molo pe tung songon i na boi tarpatupa hami nuaeng, hombar di angka ulos na hupasahat hami, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi. Tuhanta ma na mamasu-masu hita saluhutna. Sidok boti ma hami tu hamu angka amangboru nami. Mauliate ma. Gabe horas ma tutu, tulang. Tangkas do hubereng hami. Tangkas do huida hami di harorom mandapothon hami na pinupus ni tondim on. Ro do ho, tulang, di partuaon ni dainang nami on, songon na nidokmi nangkining, di haroromi diboan ho do eme na marlundu. Anggiat ma songon poda manang hata na nidokmi tu hami angka pargellengonmu na pinupus ni tondim. Marlundu ma tutu di hami panggabean. Marlundu ma nang parhorasan tu joloan on tumpahon ni Tuhanta i. Laos mangihut do disangkapi hami nasa roham, tulang na lagu. Jala hujalo hami do i di bagasan las ni roha. I ma ulos sangkot na nilehonmu tu hami. Lumobi ma nang tu dahahang nang angka ibotongku saluhutna. Di hatami angka tulang na lagu, sangkot ma tutu angka panggabean i, sangkot ma angka parhorasan i tu joloan on di hami di pinompar ni dainang on, lumobi ma dahahang nang angka ibotongkon saluhutna. Disingkat ni angka pambahenan nami na denggan tu hami angka tulang. Dipasupasu Tuhan ma angka tulang nami, hulahula nami. Diramoti Tuhan ma hamu angka tulang. Dilehon ma di hamuna hahipason tu joloan on. Manang na di dia pe angka tulangku maringanan, tongtong ma Tuhan i na manjaga i. Dilehon di hamuna angka las ni roha. Nang di angka anggi nami manang angka maen nami dohot angka paraman nami. Di dia pe nasida saluhutna, tongtong do hita bergantung tu Tuhan. Tuhan i ma na mangaramoti nasida. Sibotboti hami ma do hata tu hamu angka raja nami, tulang. Mauliate ma di hamu saluhutna. Songon i ma sian hami, hami pargellengonmuna di bagasan tingki on. Songon i ma nang di hamuna. Adat do na tahu lawan lekku na tabani hakompakonta. Di hulahula nami, tulang nami Lumban Batu. Tangkas Tangkas do tongtong hujalo hami nangkiningan i angka tulang di hatam, podam, memem tu hami. Diboan ho do mandapothon hami eme na marlundu. Marlundu ma tutu panggabean i di hami. Marlundu ma nang parhorasan i. I ma di siala partuaon ni dainang on. Jala dipasahat ho do dison. Naung hujalo hami angka ulos sangkot tu dahahang nang angka tu betongkon, sangkot ma tutu panggabean, sangkot ma nang parhorasan tu joloan on di hami di pinompar ni dainang on. Anggia ma tutu mamasumasu tulang angka podamuna i, tulang nami Purba dohot tulang nami Lumban Batu. Manjalo ma hami disi di angka pasupasu na nilehonmuna. On pe tulang dalagu, tulang nami Purba dohot tulang nami Lumban Batu. Nunga tung mansai las roha nami manjalo i. Alai di las ni roha nami angka tulang na lagu, nunga marhusip-husip ahu dohot angka dahahangkon dohot angka ibotongkon saluhutna. Manang na songon dia pe i, molo ro do angka tulangta i pasahathon eme na marlundu dohot angka ulos sangkot annon tu hita, dos ma rohanta angka ito angka abang, ro hita manomba hulahulanta i. Adong hatana na songon i tulang. Jala laos di bagasan tingki on ma tulang, mangarade ma angka tulangku. Denggan ma hamu tulang marbaris asa ro hami manomba hamuna. Alai tulang na lagu, songon hata ni situatua do na mandok, ndang sundat bulung nang so sangkot jadi paria, ndang sundat uhum i tung pe pambahenan i na so sadia. Las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimu. Di hita saluhutna, di hatanta, di na laho mandapothon hulahulanta, mangarade hita asa tajalo gondang somba. Marbaris ma hamu tulang, so hupinta hami musik nami. Parmusik nami. Gabe ma, gabe. Ro borhat hami mandapothon hulahula nami, tulang nami. Baba baen parmusik. Purba. Baen damang ma gondang somba i. Sada do, alana da ba, umumna angka na songon on, ingkon gorahonon nami do hami angka na holan hahamaranggi. Dohot angka tu boru. I do da. Sada ma. Gabe, gabe horas tulang. Molo pe songon i hata ni tulangku, ndang pasuraonku tulang. Alai tulangku. Ora tulang ma, malo ma tulang. Jadi, songon i do da ba. Na tua-tua ma, harbangan dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu. Marhite ulaonta sadari on, di hamuna saluhutna pomparan ni amangboru nami na hinan, ba sai ampe ma angka na uli na denggan sahat tu tonga ni ampu hamu ma i di tonga ni jabu. Ima tutu tulang. Monang-monang ma. Langsung ma tulang. Langsung ma tulang. Jadi songon i ma di parmusik nami. Ala nunga simpul angka ulaon nami. Asa songon di pandok ni na tua-tua ma, pasu-pasuan i. Asa tinahu ma aek tio binahen tu patuhatan. Baen damang ma sitio-tio, laos padomu ma tu hasahatan. Horas, horas. Boha, dialap jo tuak i dua gallum. Tingki di hita di acara demi acara. Tu hamuna ibotongku dohot laengku. Songon acara nangkiningan i laho manomu hula-hula. Saonari masuk ma tulangta marga Sitorus. Dison ma hamu angka ito, dison ma hamu angka lae manomu-nomu. Nunga. Horas ma di hamu. Dison ro do hami nuaeng hulahulamuna Sitorus. I ma dihuti songon dalannami mangandasandasi ni on, inang na huhaholongi hami on, namborunami on. Diboan angka nantulangmu do dohot angka paribanmu, huntihuntina songon harbue pir dohot eme na olo marlundu. Asa hata ni dohononnami ma songon hata ni na matua na mandok, asa jumpang songon hata i na mandok, asa eme na olo marlundu i, asa marlundu ma di hamu antong angka panggabean, marlundu nang parhorasan, tumpahon ni Amanta Debata tu angka joloan ni ari on. Las disi parbue pir, asa pir ma inna tong pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna raja ni amangborunami di pinompar ni namborunami on dohot pinompar ni laenami na hinan na umpupus hamu saluhutna. Sai julujulu ma nang dalan ni angka pangomoan. Alani ma angka amangboru di bagasan partingkian on, asa unang pola marganjangganjang hita sisongon tali na hona pudun. Alai nang ma tangkasannami apala di bagasan tingki on di haroronami. Songon singkat ni hata naung tahatai di na bodari, i ma di na maria raja hita, ulos sian hami. I ma di haroronami di bagasan partingkian on nunga dohot be disi dohot bona tulang. Bona tulang. Sada ma hami masuk di haroronami apala di bagasan tingki on. Di sijalo somba na gok ma i angka tulang kan? Gabe jala horas. Oke, mauliate tulang. Nunga las i somba i. Nunga sisada. Gabe horas. Sahali masuk ma hami disi. Jadi nuaeng pe, ala adong do sesuai di tonggo raja naung tahatai di ari na bodari. I ma di na maria raja hita di pogu ni alaman na pangalapan sangap pangalapan tua on. Di pogu ni alaman i nung tahatai, molo sian hami hulahulamuna Sitorus, sude ma nian hamu ganup ris dapotan sada be ulos. Molo sian hami, i ma sian pinompar ni laenami na hinan. Alai molo sian bona tulang i, tolu do naung tahatai di bagasan partingkian on. Alani ma angka rajanami, raja ni amangboru, molo tung pe annon hutariashon hami taringot hombar ni hapeahan ni ulos naeng pasahatonnami, ulos na ganjang sitorop rambu i, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Asa mangarade ma hamu hupangorahon hami sada-sada ise na manjalohonsa. Gabe jala horas. Di hita na marpariban, santabi di angka paribanku na adong dison, sude marbona do ulaon. Na marpariban do hami tu na monding on mangihuthon ompung si Sastra Doli. Molo tung pe hami manjalang annon, ndang ala ni balgana i hamu, ala ni otik na ditinggalhon hamu. Alai tutu ritong do pahotonnami di angka main ni ompungmu da. Mauliate. Manamun pake ma hami goarna bere, i do tujuanku. Jadi taringot tu ulos. Di dia ulosta? Ai marade hamu? Molo nga marade ulos i gora ma tulang. Songon dia? Songon dia di pangoraon ni tulang? Songon i ma i. Ui ma i. Annon ma i. Songon on ma. Di pinompar ni Ompu Beslin do tahe? Di Ompu Beslin. Dua tu anak, dua tu boru, ai dua do tahe ibotona kan? Alani ma dapotan ma i. Di pinompar ni Ompu Jastra. Sia dapotan ma sude i. Ro nama pargellengonnami mangalap angka pasupasu marhite ulos na pasahaton ni angka hulahula na baen damang gondang na hombar tusi. Parjolo silean ulos i, torop pe hamu. Ampe hamu silean ulos i. Ampe hamu, buat hamu, atau buat hamu bere muna i. Lanjut terus berbaris. I do, ingkon taratur do hita. I do, i do, i do. ma si Hutasoit dohot si Munte. Si Munte. Iya. Jadi nuaeng. Piga nai? Di partingkian on, di pahompu ni Ompu Cas ma muse. Panggoaran. Panggoaran. On ma i. Baen. Iya. Mari. Gabe ma jala horas. Adong dope angka raja nami, raja ni amangboru. Olo, tulang. Tangkas do huboto hami hamu sitindangi di tonga-tonga ni ulaon, molo adong di hamu di ulaon marga ni amangborungkon marga Manullang. Adong do hupatupa hami ulos di hamu angka panambolina manang na parsautna, manang ala parsinabul do nian, ala parsinabul, mandapang gondang tusi. Jalo. Iya. Jadi las songon i do tu hamu angka anakku. Tampulan ni Sibaganding i dolok nanggo pangiriring, sian bagak halak na marhahamaranggi sian ompu. Dipatulus Tuhanta saut ma sipariringan. Ala dison do angka anggingku Parbatu Lima. Sada ma jo tu nasida ate. Da, angka anak sian da. Angka anakku na sian Batu Lima. Sada ma tu. Jadi ima jo ulos da sian tulangta Sitorus. Malangka ma pinasahat ma tu hamu sian bona tulang muse. Sian bona tulang. Anggo ma jo mangalusi on. Gabe ma jala horas, mauliate ma di Tuhan. Nuaeng pe ala tangkas do huboto hami nuaeng. Di ompung nami Ompu Beslin. Sada ma i tu pahompu. Ompu Beslin. Parsanggoman ma on tu anak, parsanggoman tu boru. Tolu ma tapasahat hami. Nami. Di na laho mangalap pasupasu. I ma andor pinumpus nami. Sian Ompu Beslin. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Molo tung songon i pe ulos na boi tapasahat hami apala di bagasan tingki on ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Anggiat ma maminta tangiang nami tu Amanta Debata di hamu saluhutna pinompar ni raja ni amangboru nami on, namboru nami on. Ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas tumpahon ni Amanta Debata di hamu tu angka tingki na mangihut. Las mangihut di bagasan tingki i, sitorop rambu na pasahat hami. Torop ma, torop maribur ma di hamu angka pinompar. Jala na bisuk na boi pangalualuan tu angka tingki na naeng ro. Alani ma angka amangboru, molo tung songon i pe singkat ni ulos na boi tapatupa hami, dohonon nami ma songon hata ni na matua, niiris timbaho binahen tu salean. Horas ma hamu raja ni amangboru nami saluhutna di na manjalo, hipas ma hami hulahulamuna singkat ni na mangalean. Gabe jala horas. Jadi, Angka baga jo baen jo, ala hami angka na marpariban do. Idia. Baen ma, Amang. Baen ma, baen ma, anak na ise pe. Wah, raja. Lagu. Gabe. Las ni roha nami, nunga marsiusipan hami dohot angka dahahangkon, dohot angka ibotongkon. Laho hita mandapothon hulahulanta i. Ninna angka dahahangkon dohot angka ibotongkon, angka tulang, tulang na lagu, ro hami marsomba mandapothon hamuna. Alai angka tulangku, gabe jala horas. Olo pe di somba nami na so sadia i, sotung ma manarita hamu da angka tulangku dohot di angka paribanku saluhutna pe. Molo pe songon hata ni na matua, ndang suda inna pulung, nang pe ndang sangkot jadi balia, ndang suda uhum i baenon nami, tung pe pambaenan na so sadia. Ima tutu. Alani angka tulang na lagu, di hamuna angka paribanku, mangarade ma hamu, denggan ma marbaris hamu, asa borhat hami na laho manomba hamu tulang nami. Siboan ma hami tulang di hamu parmusik nami. Gabe jala horas. Borhat hami manomba hulahula nami dohot tulang nami di sude na pungu di bagasan tingki on. Tapadenggan ma barisanta. Baen damang ma. Pajolo hamu. Sasiat. Lanjuthon hamu ma laengku ulaonta, alana songon nama aha on, matari. Olo laengku. Jadi songon i ma, ala tangkas do huboto hami nuaeng di na mamungka parhutaan do hamu. Namboru nami do nuaeng, namboru nami, amangboru nami do na pinahehemuna. Marhitehon i do nuaeng di bagasan partingkian on. Baen hamu ma do sihol tu hami. Ai dok rohangku songon on. Molo singkat ni i, adat i ndang na tinggal. Berkebetulan baen na hudok ndang na tinggal, auhononta do sude mambaen uli. Sebenarna realisasi on jam 4 sore do. Ulaonta nama ate, asa tor hatop ate. Unang pala marganjang-ganjang, alai na apa ganjangku di banta on, memang na tingkos na huhatahon i. Di bagasan tingki on dohonon nami ma songon hata ni na matua manimpuli. Asa boras ni hau tada-tada ma inna tong riang-riang di tabu-tabu. Asa horas ma badanta di hita maringanan saluhutna, Debata ma tongtong na mamasu-masu. Asa eme sitamba tua ma parlinggoman ni siborok, Debata do silehon tua, horas ma hita saluhutna diparorot. Asa turtu ma inna tong anduhur, tio nang lote, saluhutna hata pasu-pasu naung pinasahat ni saluhutna hula-hula dohot tangiangna tu hamuna, sai unang ma i antong muba, sai unang ma i mose. Antong amang pargonsi nami. Ala di na laho manimpuli nama hami di bagasan tingki on, asa tinaon ma antong mual tio binahen tu panuhatan, baen damang ma gondang sitio-tio i, las padomu ma tu hasahatan. Horas, horas. Jadi las songon i ma. Jadi songon i ma di hamuna bona ni hasuhuton. Ala inang on i ma keluarga ni sintua. Hombar tu dos ni roha ni saluhutna parhalado saresort adian nangka sian ualu huria hita. Molo songon on angka ulaon na saur matua, molo pe otik so sadia, songon singkat ni krans bunga manang singkat ni illuminated. Alai na gabe sisada sian resort saluhutna, sisada tangiang do hita na saresort on, lumobi ma parhalado. Anggiat di pudian ni inang Ompu Sastra on tongtong boi di bagasan hasadaon, di bagasan dame dohot holong marsihaholongan hamu saluhutna. Jadi molo tung pe otik godang na boi dipasahat sian tonga-tonga ni resort adian nangka parhalado saresort, las ma roha na manjangkon, ba Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Mauliate ma. Horas, pasahat hamu jo jambar ni parhalado resort. Pasahat hamu jo jambar parhalado resort. Ala adong do amplop sian resort. Jambar parhalado resort. Sian hamu ma. Las songon i ma di hamu angka na mangholongi hami saluhutna. Ala na ringkot hami dison, angka raja ni hula-hula nami, dongan sahuta, angka raja ni boru, ro ma hamu angka raja nami. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hamu saluhutna angka na mangkaholongi hami di bagasan angka on. Singkat di angka na uli, angka na denggan ma pinasahatmuna sidua di tanganmuna. Marlipat ganda ma jalo angka inang dohot angka amang sian Amanta Debata. Mauliate ma angka amang dohot hamu angka inang. Di sude angka singkat ni na niulang hamuna. Tuhanta ma mangalehon tu hamuna. Hami di tingki on ro sian ale-ale manang sian punguan partogam na ro sian Samosir mandapothon hamu bona hasuhuton. I ma na marsiala naung jumolo natuatuanta on manopot Tuhanna. Jala huida hami do tung denggan do ulaonta sadari on, amang. Olo, amang. Lumobi ma di hamu abangnami Bapa Supri, songon i dohot kaka saluhutna mangoloi keluarga. Abang, molo pe tung holan hami nuaeng masa tingki on ro sian punguanta partogam, marboha bahenon ma hamu. Ala godang do angka ulaon, ketepatan muse, ba na songon on pe gabe jumolo hami mangalap hata sian parhatanta, na adong do marnatal, ingkon mengejar waktu. Olo, amang. Jadi songon i do dohononnami. Jadi on pe, di hamu angka tubu ni natuatua on, pinompar ni natuatua on, las rohanami, mariaia nang tondinami mangida hamu di parjongjongmu, denggan hamu huida hami. Asi roha ni Tuhanta, di pudi-pudian ni inang natuatua on, molo dung pe dung itarhon hita manang itarhon hamu annon tu inganan parsatongkinan i, asi ma roha ni Tuhan i, non dilehon ma di hamu angka hasadaon, dilehon dos ni roha, suang songon i ma dohot rejeki, nang suang songon i dohot di ganjang ni umur. Olo, amang. Jadi on pe, i ma songon hata na patujulohon sian hita, hupasahat ma tu dongan songon na manambai. Nung pamotoanmu do i. Dah, Bapa dah, pasahat ma amang bendahara. Saut i do na pola urusan nami, na pola. Saut i gabe, gabe, Bapa. Molo si nami. Asa ro angka dahahang on, pasahathon sipasahaton, na baen damang musik na hombar tusi. Jadi, talanjuthon acara demi acara, tabereng abotari be. Talanjuthon ma acara na naeng siulahononta di bagasan tingki on, mangarade ma hita manjalo di hulahulanta. I ma di hulahula Nainggolan. Dison ma hita saluhutna. Asa tajou bona ni arinta marga Nainggolan. Dison hita saluhutna. Songon i ma di hamuna hula, ndang sae hulahula bona ni ari Nainggolan, baru pe annon masuk hulahula Nababan. I do na bodari di pangoraon. Pas do i, pas do i, do di anggi. Ndang na gabe lupa hami raja nami hulahula. Pas do di anggi Simanullang i. Olo. I do pas. I do. Baru pe annon tusi. Olo, sai on ma annon masuk tu hulahula Nababan. Songon i ma di hamuna. Bona ni ari, bona ni ari nami Nainggolan. Raja nami tulang, nunga rade hami manjalo di haroromuna, ro ma hamu angka tulang. Ro hulahula nami. Santabi ma, Lae. Saonari gabe dohonon hulahulamuna. Alai songon i do di angka turdeng di partuturan i. Molo hami na ro hulahulamuna, bona ni ari dohot Simanjungkun. Ima tutu, Tulang. Tarsingot ni sibombanon ni angka nantulangmu. Songon eme na marlundu. Pas songon nidok angka na matua sianggiot na marlundu di hamu sangap. Marlundu di hamu sangap. Kados roha malungopi. Jadi tarsingot di angka sipatupaon. Molo tung na gabe boras pir pe na binoan ni angka inanta deba, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi jongjong angka dalan pangomoan. Jadi tarsingot di dos rohanta na bodari. Sian hami bona ni ari. Tolu. Dohot ma muse sian pahompu tolu. Alai songon on saotik ba, raja ni Simanullang. Bena saonari do ison jongjong sabarani mandok. Anggo ndang halaingku do, simatuangku do martinodohon. Ada do na taula, Tulang. Anggo tarsingot di hapeakan ni ulos. Santabi ma. Molo songon hami sandiri ndang pala huboto hami. Jadi hapeakan ni ulos bona ni ari, hamu ma mameakkon. Songon i nang tu Simanjungkun annon. Antong hupasahat hami tu hamu. Partusi. Jadi, ya, tadapothon ma, lumobi ma tu parmasuk ni pahompu. Hamu ma tong mangatur. Pahompu nami. Baen tong na hombar tusi, amang. Jadi, asingkop be anggo hapeahan ni ulos dia pe. Ulos na hupasahat hami. Ulos pargomgom ma i jala sipansiro roha. Songon i ma hata ni hami marga Nainggolan tu hamuna marga Simanullang. Mauliate. Gabe jala horas tulang, mauliate godang. Songon i ma tulang di haroromuna hulahula nami bona ni ari dohot hulahula Simanjungkun. Di haroromuna nangkining tulang dohot hamu angka nantulangku. Tung mansai las do rohamu, rohamu mandapothon hami. Jala hami pe tulang na lagu las do rohanami manjalo di haroromuna. Jala laos di haroromuna i do tulang hutangi hami dohot di angka pandohan tu hami angka pargellengonmu. Diboan ho do tutu nangkining tulang eme na marlundu. Anggiat ma tutu tu tulang na lagu Songon na nidokkonmi, marlundu ma di hami panggabean, marlundu ma nang parhorasan, tarlumobi ma di dahahang dohot angka ibotongkon saluhutna di siala ni angka tamiangmi tulang. Laos mangihut ma hape diboan ho di naung di pinasahatmu, i ma ulos sitorop rambu dohot angka ulos sanggo tu hami na pinobus ni tondim on. Anggiat ma tutu asi roha ni Tuhan, songon hata na pinasahatmi, hujalo hami ma i di angka pasupasu naung pinasahatmu tu hami. Boi tutu lega ni rohanami, di las ni rohanami naeng mandapothon hamuna angka tulang. Molo pe holan tangan marsomba ro hami mandapothon hamuna, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna da angka tulang. Marbaris ma hamu tulang, asa ro hami manomba hamuna. Manang na songon dia pe sombanami, otik so sadia i, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi. Jadi santabi ma. Anggo na mangalusi, las ma rohangku. Alusi jo. Be, ndang sai alusan be. Ndang be. Parmusiknami, asa borhat hami na laho manomba hulahulanami. Baen damang ma musik na hombar tusi. Langsung ma. Ulaonnami do ulaon an. Tinawa i tio binahen tu panuasan. Baen da sitio-tiona laos padomu tu hasahatanna. Lanjut terus. Jadi songon i ma di hamuna rajanami, raja ni hulahulanami Nababan. Nunga rade hami manjalo di haroromuna rajanami. Hami angka parborromon, ro ma hamu sian i. Rajanami, ndang panomonomonna i. Asa ro hulahulanami. Jadi laos songon i ma, lumobi di hamuna pargellengon nami marga Manullang saluhutna. Molo di haroro nami, i ma na mamboan eme na olo malundu i. Anggiat ma tutu tu joloan ni ari on, lumobi di pudian ni on namboru nami on, marlundu panggabean, marlundu parhorasan, marlundu nang di hapistaran di hamuna saluhutna pinompar ni namboru nami. Suang songon i nang dohot boras pir, i ma sipir ni tondi, pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna, sai jomu-jomu ma nang di angka pansalongan. Jadi laos ditamba i di hamuna pargellengon nami marga Simanullang. Nian molo ulos na tahatai, tongtong do ndang na marpapatok di hatanta di tonggo raja na bodari. Alai tor songon on ma hubaen hami parjolo. Sia ma tubu ni iboto nami on. Lima ma i boru, lima ma i anak, opat boru. Idok roha i tor rinding ma i son. Olo, sia. Tor hamu sude angka ibotongku. Hah? Hamuna parmusik nami. Tung mansai las do roha nami, lumobi di naung marujung ngolu namboru nami. Ro ma hami, manang ro ma pargellengon nami mangalap ulos. I ma ulos na ganjang sitorop rambu, asa tung anggiat ganjang barita gabe, ganjang barita horas di pomparan ni on nang namboru nami on. Dohot di situbuan anak, imbur-imbur magodang ma saluhutna di angka pinompar ni nasida. Parmusik nami, baen ma musik na hombar tusi. Jadi molo di tubu ni on iboto nami on nga sahat na sia i kan. Jadi molo pahompu, tung pe parsanggoman angka tu pahompu, alai ris do pahompu na sia i da, alai parsanggoman ma tu sasahalak da, asa tiur rohamuna. Alai molo tu pahompu, tubu ni par-Kalimantan, tondi ma masigomgoman disi. Nga, asa tor iboto hamu ate. Ualu ma. Jadi pahompu ni namboru, iboto nami on. Asa tung anggiat tutu imbur-imbur magodang nasida. Molo tung di angka parsingkolaan pe asa tongtong dapot bisuk baenon ni Tuhanta tu nasida. Molo tung na di angka pardalanan na dao dope, sai tongtong mardapotan parsaulian nasida. Baen ma musik na hombar tusi. Jadi mauliate di Tuhan, ai i do tung las ni roha nami, molo namboru nami on marpahompu, Nga singkop tu nasida, ala nunga marnini marnono ibotonami on. Tung parsanggoman pe tu nini, parsanggoman tu nono, las ma roha ni badan, nang las roha ni tondimuna da. Ai dia nini, nini. Maju nini, balga. Jadi molo tu pinompar ni nini on, namborunami on, nga songon na singkop ulos na ganjang i dohot sitorop rambu i. Jadi songon on lumobi di hamuna pargellengonnami marga Manullang. Molo namborunami on dua do na martinodohon. Dua ma i na martinodohon, dua ma eda ni ibotonami on. Sahat ma i tu na martinodohon ma ibotonami on. Idia ma Selsi. Olo. Jadi parmusiknami. Ala hupasahat hami ma ulos tu angka na martinodohon namborunami on dohot tu angka edana. Bahen ma musikna na hombar tusi. Jadi santabi jo tulang da, dohot di hamuna borunami, husimpuli hami ma jo, baru so pasahat hami tu hamuna angka tulang, tulang Silaban da. Jadi mauliate di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna, lumobi nang di hamuna pargellengonnami marga Manullang. Anggiat ma ganjang barita gabe, ganjang barita horas di hamuna saluhutna, berenami, lumobi nang di hamuna angka na mardongan tubu. Dohot di ulos sitorop rambu i, torop maribur ma antong saluhutna pinomparmuna tu joloan ni ari on, pasupasuon ni Tuhanta marhitehon tangiangnami di bagasan tingki on. Sai anggiat ma dipasupasu Tuhan i. Asa dohononku ma songon hata ni situatua. Turtu ma inna anduhur, tio ma inna lote. Sudena pasupasu na hupasahat hami, ba unang muba, unang mose. Jadi molo hata on, tulang, didok rohanami, ala huboan do borunami, i ma angka ibeberemuna, hupasahat hami jo angka i tulang da. Permisi jo tulang da. Jadi songon i ma di hamuna boru, bere nang ibebere, hupasahat. Dohot ibotongku. Opat do dainang, inongta on. Simaremare, Simarmata, Sianturi, Simanullang ma na terakhir on. Dilehon Debata do ganjang ni umur di inongta on, marumur 82 taon. Puji Tuhan, sian na sogot hupangihon do di hamuna marhahamaranggi marga Simanullang. Hupatangitangi do, na ro angka bona ni ari, bona tulang dohot saluhutna. Tongtong do hutangihon, molo hulahulam tingki ulaon on, dohot do ahu marhulahula. Sian na marpariban. Santabi ma di hita, muse. Tarlumobi angka na mangalap boru Nababan. Molo ahu ndang na mangalap boru Nababan ahu. Alai paribanku si boru Nababan. Santabi ala tolu nama hami antong na jongjong on nuaeng. Na matua mandokkon, ndang sian jolo berengon ulaon sisongon on. Di pudian ni dainang on do dung taruhon annon inganan parsatongkinan i. Tangiangnami sian angka haham, sian na tolu ina, i ma Simaremare, Simarmata, Sianturi. Sebenarna sahat do angka tabe ni pangaranto i. Sahat do nang angka parbue ni tanganna, otik ma nang godang pasahatonnami do i. Ingkon las ma roha ni angka anggingku dohot ibotongku, sada ma hamu. Molo hamu angka anggingku, molo hubereng sada do. Santabi di angka paniaran, i ma angka anggingku boru. Biasana sanina do mambaen aha. Jadi, ingkon sada do hamu angka inang, anggi boru, sian siangkangan dohot angka siampudan. Songon i na mareda, anggo i bagak ma tasuan annon dainang on, jaloon ni Tuhan ma di siamun. Ndang hita mangatur ngolu on. Tapangke nuaeng pangkean on, adat Toba on. Seizin Tuhan do saluhutna on. Ate, adong na 10 ibana, sehat ma nang angka dakdanak i disan. Haduan, boi pajumpang sonang so haribu-ribuan lenan ni Debata. Unang holan di tingki on, nangkin angka poda sian angka tulangta, sian hulahulanta, sian na tua-tua, tiop hamu ma dohot gomos. Adong hata ni na matua mandok songon on, nidurung pora-pora mangihut situma. Burju ma marhahamaranggi mardongan tubu. Songon i marhulahula, tarlumobi mardongan sahuta. Ai adong na masa di jabu on, hombar jabu on do parjolo botosa, ndang sian Pekanbaru botosa. Asa ingot hamu disi, di tangan, sian pomparan ni inang tuam na tolu i. Sahat do doke las ma rohamuna. Dohot angka pariban nami, boru na babanna adong dison. Pasahatonku do nang hata on tu hamu. Songon i nang angka ibotonta. Dipapungu hami do dison. Debata ma na manumpahi saluhutna i. Tarida ma i. Molo tatuhor gula, tonggi ma tu gula, tatuhor sira, tarida ma sinirana, ate angka anggi. Jempek pe hata dohonon, tong ma tu Debata, libat tangan ma hita, asa diparbisuhi hita saluhutna. Ndang gogonta na masa on. Tung Debata do mangatur on. Mauliate ma tadokkon, nang pe sirang hita sian dainang on marumur 82 taon. Asa tong ma umtimbang haumurmu angka anggi, boi hita mardomu sirang di angka ari sogot. Songon i ma hata saotik sian pomparan ni hami, na marhahamaranggi, na marpariban inongkon. Au siangkangan si nomor dua, on ma si nomor tolu, na ro sian Medan. Tungkot jom, ama ni Mallotom. Opat marpariban inongkon, baen na untabo na binotom. Baen na tabo hian. Jadi songon i ma hupasahat di hamu na bona ni hasuhuton. Olo, tulang. Molo ibotongkon, tulang ni on marga Silaban do, i ma bapakku. Au ma i, anakna. Olo, tulang. Di marhitehon i, Ala dung huboto hami naung marujung ngolu botokon, ro do tona ni berengkan, adong do sian hamu tolu ulos tulang ninna. Jadi sesuai tu pangkataion i, tolu do inna ulos sian hami. I pe dihamauliatehon rohanami ma i. Alai andorang so hupasahat hami dope ulos on, adong jo dohononku tu hamu angka laengku, angka na basa do angka ibotongku saluhutna. Tingki na laho borhat ibotongkon ra, ndang sude hamu mambereng i kan. Ndang sude hamu mambereng imana laho borhat nama mambaen hosa terakhir i nama imana. Alai tarbege ahu sian Bulu Duri, adong tonana tu hamu. Aha do tonana i? Mardame hamu inna. Boha do angka laengku? Boi do diparhajuk rohamuna i tona ni botongkon? Mardame sonang hamu sude. Songon Tuhanta Tuhan Jesus na laho borhat imana tu banua ginjang, aha do tonana tu angka siseanna 11? Holan hata dame do, ndang taringoti Tuhan Jesus disi arta. Daong. Antong molo songon i do angka itongku, pos do rohangku songon tulang ni botongkon nuaeng marga Silaban, di hamu sude pinomparna. Las ma rohangku, ingkon mardame do hamu da angka laengku da. Tu hamu angka na marhahamaranggi, lumobi da angka na mariboto. I ma pesan sian hami marga Silaban. On pe sonari. Ya. Amang Arade. Nunga be, tulang. Tu hamu parmusiknami, ala mangampehon ulos hami nuaeng pamoruonnami on, baen hamu amang na hombar tusi. Jadi songon i ma angka laengku na boi tarpatupa. Jadi molo sian hami, lumobi di hamuna pargellengonnami marga Simanullang, di angka ulos sangkot dohot di ulos na ganjang sitorop rambu i, nga songon na singkop sian hami angka amangboru. Jadi didok roha, so tu dia nama lanjutan angka amangboru. Gabe ma jala horas tulang. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, tarlumobi ma di hamuna hulahulanami manang tulangnami marga Nababan. Hulahula, di las ni rohanami dohot angka dahahangkon dohot angka ibotongkon. Marsigoitan do hami, tasomba, tadapothon angka tulangta i, hulahula i, annon bolong hami mambaen angka ulos nasida, ninna nasida. Rajanami, raja ni hulahula, sude rombongan di bagasan tingki on, marbaris ma hamu tu angka rajanami, asa ro hami mandapothon hamuna. Jala laos di bagasan tingki on ma angka rajanami, molo pe holan tangan marsomba hupasahat hami tu hamuna. Las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna. Parmusiknami, asa borhat hami ma laho manomba hulahulanami. Baen damang ma musik na hombar tusi. Oke. Sitiotio-tiona i na mandok hasahatan i. Jadi songon i ma di hamuna parmusik nami, tinahu inna Aek Tio di Batu Panuhatan. Baen ma sitiotio las dohot hasahatan. Jadi songon i ma di hita, di hulahula Lumban Batu, nga selesai be kan, lae. Nga selesai be bagak nangkiningan i. Masuk ma hita muse tu na margoar hulahula. I ma hulahula parsiat sian pangalapan boru ni tubu ni dainang on. Tubu ni dainang on. I ma hulahula Simamora. Simamora, Sihombing. Hulahula nami Simamora, Sihombing, Sitinjak. Boha do raja nami? Boi do tapapungu. Jadi masuk ma hamu raja nami. Boi do mangido hami ate. Molo boi do dipapungu angka hulahula on. Ala hubereng. Olo, soni masuk ma. Mansai denggan do. Olo, sesuai do tingki, ingkon taruhononta do dainang on jam 5. Baen damang ma musik panuhun-nuhun i. Asa marlundu parhorasan panggabean tu saluhutna. Tu hamu pomparan ni Ompu Jastra naung ditinggalhon. Molo tung songon i pe jo hata na boi pasahat hami, sidok boti hami. Gabe jala horas raja nami. Ditambai dongan. Masuk ma muse tu hulahula nami Sihombing. Nona bang. Ana bagak binetotmi. Alai nga pas be ho i tanggal bajubaju ni ompunta i, baen rohangku. Ho ma hupasahat hata on, paujung ma sude sian hita marga Sihombing. Iya. Mauliate ma di Tuhan pardenggan basa. Ima tutu raja nami. Di punguan na saur matua. Mansai las roha nami marga Lumban Toruan. Alai santabi angka tulang da. Hata ni angka dongan tubungku do na huhatahon on, ndang hatangku. Molo au siparentaonmu do au. Mansai las roha nami marga Lumban Toruan tumangihon di parsaurmatuaon ni inanta on. Sahat ma tu hami nuaeng soara on. Saur matua natuatuanta on, las dohot muse daompung dibaen hamu mamereng mata ni ari dua hali. On ma sasintongna ulaon ni Debatangki. Jala molo digoari mamereng mata ni ari dua hali, taronna ma ra anggo kebudayaan ni Batak na tumimbo. Jadi sian hami na margoar hulahula, las sian ma roha nami, ualu kolak ma sanggul nami nunga mamereng hamuna raja ni tutur nami. Di haroro nami dison, di pogu ni alaman, di jolo ni bagas na marsangap na martua, sigomgom na sapangisina, mangkirap sian na dao, manjou sian na dumolop. Huboan hami do dison eme na olo marlundu di pudian ni inanta na saur matua on. Marlundu ma di hamuna parhorasan. Marlundu ma di hamuna panggabean. Na umtimbo pangidoan nami tu hamu. Ingkon dapot do berengon nami di pudian ni inanta na tahaholongi on marsogot do tu hasuanton on. Mardame sonang ngolumuna angka raja bolon. Satahi hamu tu dolok, satahi tu toruan, tamba ma las ni roha nami saluhutna. I ma jolo soara ni eme na marlundu, unang adong annon masijolojoloan tarombo on, molo hami na pungu on na marhahamaranggi do hami sada pangalianan boru. Da? Nangkiningan dung sae hami na mangkatai on, masuk do nangkining hubege panggoraon on Sitinjak. Manutup ma annon muse Lumban Toruan. Pinasahat on tu marga Sitinjak. Dibereng hamu do hami nangkaning di haroro nami, i ma di nantulangmuna manghuti eme na olo marlundu, sai anggiat ma antong marlundu ma panggabean parhorason di pomparan ni namboru naung jumolo marujung on. Suang songon i boras sipir ni tondi. Asa pir ma antong pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondi ni hamu sude, pinompar ni namboru naung jumolo marujung on, lojuloju ma dalan ni pangomoan. Ima tutu raja nami. Tarsongon i ma jo taringot tu eme na marlundu dohot boras sipir ni tondi nung pinasahat nami nangkaningan raja ni amangboru. Ima tutu tulang. Lanjutna. Ba, lanjut ma muse, molo naung simpul do sian hulahula nami Sitinjak. Sian bapa na martinodohon, tong hulahula nami Sihombing. Lanjut ma muse, ibaen na raja i nangkining. Olo. Hami hulahula, ndang pola sada dibar hami mangkatai. Alai na roha nami, molo hulului hami na tiur, ingkon dohot do hamu dapot na tiur. Unang nian natuatuanta on tataruhon on borngin tongka. Olo. Ingkon di tiur ni ari ma. I ma soara, lanjut ma muse nangkiningan i tu urutan pertama. Ha? Hata ni ulos nama na mungkin sihatahononta. Ise ma nangkin panggoraon na parjolo i, i ma. Sonari on hita masisoluksolukan. Ala tolu do sian ulos sian hulahula parsiat. I do pas di raja nami tolu. Oh, sada ma on tu iboto dohot lae nami, na dua nai hamu ma mangaturhon tu dia hape hannamu. Mauliate, gabe jala horas hulahula nami. Nangkining sada tu iboto nami na lae dohot lae nami. Tu abang. Kan i do masuk abang. Asa hatop hita langsung ma dia. Ampehon nami ulos na baen hamu ma musik na hombar tusi. nami Sihombing. Songon i pe ulos na boi dipatupa hami hulahulamuna, i ma ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, asa ganjang barita gabe barita horas begeonnami, jala sitorop panompar hamuna angka amangborunami. Songon i ma hata ulos sian hami Simamora. Hamu jo, padenggan hamu jo lae parpeakmuna on, sian on do hami mangulosi. Tarhurang ingkanan. Asa bagak. Nga be. Raja bolon, anggo sasintongna hupatangkas ma jo tarombo. Ianggo ibotongkon sasiubionkon do. Da? Molo au patu da martulang raja bolon. Jadi ulos na huboan hami, pasahatonnami ma sada on tu ibotonami, laenami. Sada ma muse tu pahompunami, tu puni ni on ibotongkon. Sada ma on tu hamuna na marhahamaranggi. I ma jolo. Asa dapot di angka ibotonami on, laenami on, liat gabe liat horas, naeng pasahathon ulos gabe ma hami asa gabe on antong maranak marboru sahat tu na saur matua, siganjang umur on laenami on. Baen ma jo na hombar musiknami asa hupasahat hami ulos horas, ulos gabe. Ayo. Mauliate ma di Tuhan. Anggo hata na uli annon, hata na denggan annon pe hubaen hami manggohi ni on. Da? Nangkiningan urutan dung sae Simamora masuk tu hami, tu amparanami marga Sitinjak sada Pangalanan Boru, hupasahat hami partingkian. Songon parpeak ni ulos. Sada ma on tu itonami dohot laenami. Na dua nai atur hamu ma amangboru. Di parmusiknami. Baen hamu ma jo na hombar, bagak jo baen hamu. Ala songon na. Alai dok marga Sitinjak nangkaning bagak baen hamu inna, on pinta-pintana na. Jadi. Sai anggiat ma antong tarsongon ulos naung pinasahatnami, asa dohononnami ma songon solup-solupon ni na matua. Tintin na tinopa inna. Golang-golang pangarahutna, tipis hapal ulos naung pinasahatnami, sai godang ma antong pinasuna. Songon i ma jo hata sian hami Sitinjak Sibotboti. Tasambung ma muse on ate. Mauliate ma. Na hujaga dison unang adong masisolup-solupan do hita. Asa jojor. Olo do hita gabe siangkangan, gabe sianggian sada Pangalanan Boru. Sada Pangalanan Boru hita, na marhahamaranggi do hita atik pe bulek-bulek marga ate. Sahat ma nuaeng on. On ma hulala panutup ni hulahula sude. Di acara on. Oke. Angka adong dope ate. Mauliate ma. Oke. Mauliate ma di Tuhan pardenggan basa. Didok natuatua, idaida do na butong, jorajorana male. Ala dihagabehon hamuna do boru ni Lumban Toruan. I ma ra nuaeng on dibaen na dua hali. On sian bapabudangku ma on paramborga, sian laengku parjabuan. I ma harorona on. Nangkiningan sai marsomba do jarijari sampulu tulang, apala ma tongon ho sai di jolongku na mangkatai on. Jadi ingkon pasiatonmu do di ulaon on, molo hudok pe ibotongku, asa siat ate. Nangkiningan hami nama panutup di ulaon on, di jolo partogi di pudi pargogo. Sian dos ni rohanta di na bodari tonggo raja, tolu ma boanon ni hulahula parsiat sude, tubu ma ngolungolu antong di pudian ni natuatua on. Da? I dia ulosta i? Na? Jadi peak ni ulos on. Peak ni ulos on. Sada ma tu laenami rap dohot ibotonami. Tarsongon i do tarombonami Lumban Toruan. Sada ma on annon tu na hupupus hami berenami, tubu ni ibotonami. Lumban Toruan marolopolop tondingki. Iya. I ma soaranami tu hamu. Di naung hupasahat hami ulos ni badan, anggo ulos ni tondi lompit tangan martamiang tu Tuhan asa dipasupasu Tuhan hita. Dohononnami manggohi soaranami dison. Umpasa ni ompunta i. Horbo ni Simonangmonang ma dohononnami. Horbo ni Baniara dapot do di Babara sonang malua. Singkop ma annon nasa na margoar tortor sudena. Tasuanton ma on inang na tahaholongi on tu inganan paradianan parsatongkinan i. Di pardalanan hita laho mamboan natuatua on ndang dapot mara. Singkop tasuanton mulak hita tu tonga ni Sibaganding Tua, basa ma Tuhanta na martua Debata. Sonang ma ngolunta dipasupasu tung na so jadi mahua. I ma soaranami. Naeng do ro hami manomba hamuna. Naeng do ro hami pasahathon sipasahatonnami. Alai molo pe holan tangan marsomba i, las ma roha ni badanmu, las roha ni tondimu. Marbaris ma hamu. Di hita saluhutna. Di hamu pande nami. Tabege do hata ni tortongna, ndang sundang pulung ate pe ndang sangkot jadi badia. Ndang sundang roha pe ndang sangkot jadi sampulu. Mauliate ma tondong nami, horas jala gabe ma. Nunga hujalo hami galang ni inangta na saur matua on. Galang gabe ma on antong di hamu, galang horas pinomparna tu angka na mangihut. Asa husingkopi hami ulaon on, molo hami ndang pola marganjang-ganjang. Na malo nami, didok na tua-tua, tahuon do mual tio baenon tu panguhatan, nga sae hami paninggal tangan dohot jari-jari dison, baen sitio-tio, las na bontot tu hasahatan. Ia. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Sahat ma muse tu hula-hulanta marga Sitinjak, i ma. Tu hamuna hula-hula nami Simanjungkot. Simanjungkot. Margana Rumapea Tarihoran. Hula-hula Simanjungkot. Di hita pomparan ni situtu ama, asa rap manuk hita. Boru dohot bere. Pomparan ni situtu ama, manuk hita. Tu hamuna. Las ma roha ni badanmuna. Olo, raja nami, raja ni hulahula nami. I ma, di eme na marlundu na huboan hami. Sai anggiat ma tong tu bulan ni ari on marlundu di hamu panggabean, marlundu nang hamoraon, marlundu pinompar ni inanta naung jumolo. I ma tutu, raja nami. Di sude i tongtong ma Tuhanta mangalean pasupasuna, manambai pasupasu hamuna tu bulan ni ari on. Asa dapot angka na niluluanmuna, jumpa na hamu tu angka ari na mangihut. Jadi songon i ma sipasahaton nami jo songon eme na marlundu tu hamuna, raja ni parguruan nami. Tambai ma i. Tu hulahula nami Tarihoran. Tarihoran. Ulaonta di bagasan tingki on, i ma marhite parsaurmatuaon ni ompung on, ro do hamu marga Manullang manggokhon hami, i ma hulahula Simanjungkot marga Tarihoran. Di sada ni i amangboru, huboan hami do dison eme na olo marlundu dohot boras pir. I ma tutu, raja nami. Songon hata ni na matua ma sidohononku tutu, anggiat ma tutu marlundu panggabean parhorasan tu joloan ni ari on marhite tumpahon ni Tuhanta, dohot boras pir, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju ma dalan ni angka pansamotan. I ma tutu, raja nami. Suang songon i ma tong muse sesuai dohot kesepakatanta di tonggo raja. Tolu ma ulos sipasahatonnami. Olo. Songon hata ni umpasa ma sidohononku tutu, marhite ulos na naeng sipasahatonnami tu hamuna. Abang. Sai anggiat ma tutu ulos i gabe ulos sangkot, ulos panggabei, ulos panghorasi ma i tu hamu tu joloan ni ari on, di pudian ni ompung on. Jadi tung songon i pe na boi tarpasahat hami, tarsongon hata pasupasu, mauliate ma di Tuhanta, ditambai. Olo, tu Rumapea. Sada do Rumapea dohot Situmorang, ndang marbeda-beda sude. Tatangihon, jadi, tatangihon ulos. Sesuai dohot tonggo raja. Tolu do ulos sian Simanjungkot, sian Situmorang Rumapea. Jadi, bagasan ni, aung malo hamu. Sada ma tu borunami. Jadi na dua nai. Tu boru, tu boru. Aung malo hamu mameakhonsa. Songon i ma sidohononnami tu hamu. Sada tu boru ni Rumapea. Ala pasahathon ulos silas ni roha ma hami di partuaon ni inanta naung matua on. Tu borunami dohot tu helanami dohot angka keluargana. Tanda ma gondang na hombar disi. Bagak ni ma baen. Jadi boha, nga boi lanjut hami sian tarihoran. Jadi songon i ma amangboru. Molo hasil tonggo raja na bodari tolu, sada ma tu borunami. Boru, iya, atur mangarade. Sada ma tu berenami, sada nai hamu ma mameakhon. Langgo tu hami tu dia i. Tu hita na martinodohon muse mulak. Iya, iya, iya. Jadi songon i ma amangboru. Pande nami, asa laho hami marsomba tu hulahula nami, baen damang musik na hombar tusi. Baen na bagak i ma musik na i. Ihuthon, ihuthon on. Ihuthon, ihuthon. Bolon. Rajanami, hulahulanami. Mangarade ma hamuna asa ro hami manomunomu. Jadi songon i ma, ala naung ro joujou tu hita hulahula Simbolon. Di las ni rohanami, angka raja ni amangboru, dioloi hamu do pangidoannami. Na marhasiatan hita na gabe parpudi hami raja ni hulahulamuna marga Simbolon. Na marsialaon na marhuta na dao do hami angka raja ni amangboru. Sian topi tawan manaripari holbung. Siala ni i las ma rohanami, dilehon hamu do tingki molo tung pe gabe parpudi hami. Mauliate ma tong do hupasahat hami tu hamuna raja ni amangborunami. Raja ni amangboru, di na ro hami marhitehon naung saur matua na borunami on. Tangkas do nangkin dibereng hamu dihuti-huti angka nantulangmuna do. I ma eme na olo marlundu dohot boras pir. Dalanta martangiang ma i tu Amanta na martua Debata. Marlundu ma panggabean parhorasan di hamu di pudian ni namborunami on. Asa dohononnami ma songon nidok ni natuatua, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma di hamu tondimuna, lujuluju ma angka dalan ni panamotan. Emma tutu, rajanami. Amangboru. Emma tutu. Molo tung pe dison hami dibereng hamu rinding songon on parjongjongnami, sotung manarita. Sotung manarita tondimuna. Ala ni dalo ni sidalanan do raja ni amangboru. On pe amangboru, sitapangki partingkian di samping ni ulos, di samping ni haroronnami na mamboan eme na olo marlundu dohot boras pir. Songon na tahatai di tonggo raja na bodari amangboru, diboan hami do ulos sangkot, ulos panggabean. Dohot on, loas hamu ma jo hami patariparhon na di rohanami. Unang pola tulak hamu pangidoannami on, raja ni amangboru. Hupasahat hami ma tu bapa na ro sian Samosir, hatahon ma hata ni ulosta, dok ma hata ni pasupasunta. Jadi, i pe di hita, angka na martinodohon, sada hata ma hita ma. I ma tutu, rajanami. Baen i ma, rajanami. Pariban ni hasuhuton on. Ala godang dope acara on, rajanami, rajangku. Ingkon hatahonon do haroro ni boru ni borumuna. Jadi mauliate ma, santabi ma di raja i, raja ni hulahulanami na huparsangapi hami. Apala di tingki on, bapa, salin-salin tutur na ibaho do ahu. Bapa patuaku. Manguda ma kan. Di hamuna sisada hasuhuton. Molo hadian nangka on, hea do 2 minggu ahu dison manaruhon na supri on. 2 minggu sampe unang tarpasupasu. Jadi godang do ceritana dohot bapa si, donganku hian muse sintua bapanta hian. Olo, bapa. Sahat tu na mate imana, tetap do hadir ahu. Olo, bapa. Molo sitanda hamu pe ahu, ahu patandahononku do. Ala ni tangkuluk on do inna bapa tua. Jadi on ma dohononnami angka paribanku. Damang on angka hulahulangkon mamboan angka sitorop rambu do. Molo hami paribanmuna, dos bolon dalan tangiang ma pasahatonnami tu hamuna. Las ma rohamu da angka pariban da, las ma rohamu. Ima songon i ma jo hata sian pariban, mauliate. Mauliate. Mauliate ma di gelleng nami, i pe hita dongan sahuta, tadok matanta. Gabe jala horas. Godang tabi ma di hamu angka pinompar ni amangborungku dohot namborungku. Ima tutu raja nami. Tung na songon on pe parronami. Olo raja nami. Songon na renta do hamu angka lae nami hubereng sada rohamu. Mansai las roha. Jala muse songon nidok ni damang on, dilehon hamu do pangidoan nami. Tanda ma hamu angka amangboru, anak ni namboru si Regerege Jampang. Di pudi hulahula tong do hape sipaimaon. Jala songon torsa ni ulos sibahenon nami tu hamu angka lae. Tutur nonor ma mulai siangkangan sahat tu ibotomuna sude. Parroha hita da, parroha hita. Parjolo, jongjong ma hamu. Unang pola maju hamu, asa hot pasupasu na nilean ni angka hulahula amponmu martonga ni jabu. Mangalean ulos do hami tu hamu. Jadi, kesediaan. Ima jo, dang i, laho ma muse hita tu Ama Supri dohot bere nami na opat. Jadi, holan dua ma. O, alap hamu ma ate, hu jabu, nga godang nunga i motor. Utusan ma muse sada nai, sada pahompu sian anak. Sada ma muse tu pahompu punguan, pahompu sian boru. Dos rohamu. Sada ma muse punguan tu hamu amangboru na marhahamaranggi. Jadi, ima di hamu angka laengku dohot angka ibotongku. Holan parhitean do ulos on. Mambaen las ma on dagingmu. Jala asa pir ma roha ni Tuhan, ingkon pir ma sude tondimu. Jala dung di pudi i ninna boru on. Siberengon di pudi do, molo saur matua sada na tuatua. Ingkon ringkot ma hamu, marsiringkotan. Unang gabe ganggang. Aso jadi hamu na tuatua. Molo didok na tuatua ndang ala ni ubat da. Sipisak api bolok ma annon hamu, sintopi api i punggur. Dos ma rohamu angka laengku sude dohot angka ibotongku, jala sude pasupasu ni angka hulahula. Ompunmu ma i antong annon martonga ni jabu. Ima tutu, Tulang. Jadi songon hajolmaon naek nang pandapotan ni angka gelleng nami on, baen damang ma musikmi Si Naek-naek Motor. Parmusik nami, baen damang ma musik na hombar tusi, asa borhat hami manomba hulahula nami. Santabi, andorang so pangido. Marudur jo sude. Udur sude. Dah. Baen damang ma musik na hombar tusi. Marsomba, marsomba. Somba sude. Sitalang. Baen damang sitiotio, las ampehon tu hasahatan. Mauliate ma tutu di Tuhan, mauliate ma di ulaon las ni roha di parmonding ni namboru nami on. Anggiat ma manumpak Amanta Debata tu joloan ni ari on. Jumpang tutu di hamu, songon na nidok ni natuatua nangkin, bisuk do hapistaran. Jala unang marroharoha hamu di habisuhon dohot hapistaran i. Alai pasahat hamu ma saluhutna tu Debata asa ditiroi hamu di bagasan pingkiran dame dohot las ni roha. Enaton nami do tong sian hami nuaeng STM dison. Dongan sa-STM ni inang na tahaholongi on. Molo sian anggaran dasar naung tapatupa. Asa di bagasan tingki on nunga tertera hian i jala adong do suratna. Alana nisuan tubu, numpat malos do di par-STM-on i. Atik pe didok goarna serikat tolong menolong. Alai anggo di bagasan tingki on, sesuai dohot anggaran dasar na tapatupa di STM i, pasahaton nami do i saonari. Dohot di samping ni, adong do songon hupasahat hami songon ganti ni peti inganan ni ina na tahaholongi on. Atik pe annon sian anggaran dasar do tong i naung tasepakati, molo tung so sadia pe, las ma rohamuna manjalo. Alana adong do tertera annon disi catatan-catatan na tertentu. Na saon ma i tu peti, na saon ma boras na pinasahat ni STM. Alani do hupasahat hami di bagasan tingki on songon boras pir tu hamuna di na manjalo STM on. Dos ma rohamu di pinompar ni inang na tahaholongi on, asa ris hamu dapotan angka na uli i. Dohonon nami do songon hata ni na matua. Serikat tolong menolong do hita nuaeng di bagasan tingki on. Borhaton nami do hamu marhite hata ni Tuhanta i. Alani ma dohonon nami do songon hata ni na tarsurat i di Johannes 14 di ayat 14. Molo dipangido hamu manang aha sian Ahu, ninna Tuhanta Jesus Kristus, patupaonku ma i. I ma ingot hamu, molo dipangido hamu do bisuk marhitehite tangiang, marhitehite goar ni Tuhanta Jesus Kristus, pasahatonna do i. Jala dos ma rohamuna di pudian ni dainang on, disi do berengon gombaranna, songon na nidok ni natuatua STM nantoari sada an. Molo mamereng sian pangolion di na mamungka parsaripeon, sian jolo do. Alai molo di na paborhat angka naung matua dolok, sian pudi do. Naeng dipangido hami sian STM. Ingkon sada ma hamu nian, songon daion aek, unang mardua songon daion pola. Asa manimbung hamu tu jolo, rap dapotan mual na tio, mardalan hamu tu jae, rap dapotan angka ampapaga na lomak. Asa dohonon nami ma songon na manimpuli hata ni na matua na mandok, asa turtu do inna tonga duhur, tio inna nang lote. Saluhutna hata huasi na sahat tu hamu di bagasan sadari on, ampe ma i tu abaramuna, tu dua bengamuna, ampuonmuna ma i antong martonga ni jabu. Horas ma jala gabe, ditambai ma, tusi ma muse. Dan adong diboan hami saotik dison ulos sebagai tanda turut berduka cita sian hami ompung raja na nidapot dohot sibungka huta. Tusi ma annon ampeonhon. Jadi tu hamu angka anakku na di tano parserahan, dah, jonok do partubu, jonokan parhundul. Molo tung pe Ompu Jas manjalo, alai i do dongan saparadatan nami. Ama Jastra, las rohamu kan? Nga, tu Ama Jas ma annon le. Jadi boti ma, mauliate ma tu bona suhut on dohot angka punguan dison. Jadi Nga. Hombar di angka ruhut ni angka pangarupion amang parmusik nami. Boras sabur-saburan, binatu pinggan pasu. Marhite ulaon saur matua, horas sude ganupan, Debata na mamasu-masu. Laos i ma baen gondangna. doli. Tempat dison. Baen damang musik na hombar tusi. Mauliate ma tutu di singkat ni somba ni uhummuna tu hami. Manjalo. Amang parmusik nami, ala naung simpul ulaon diulahon hami di bagasan tingki on, baen damang ma sitio-tiona i. Oke, mauliate ma di hamuna natuatua nami, pemerintah setempat, raja huta na ro. Paima hamu molo sian na ro di bagasan STM di bagasan tingki on. Ente jo, unang jo jama-jama. Songon i do angka na sian. Molo ulos sapu. Marnangkap aja do, ala tetap do sian kanan do sian sapu. Molo mungkin ada do angka mungkin sapu do, darat lah. Nga, beteng ma inang. Bulung hamu denggan, ulos hamu. Asa sahat angka na uli pasu-pasu ulaon sadari on. Nga, torus hamu inang. Molo tung adong na ringkot dope, andorang so sahat tu huria, boi dope. Ale. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 334 ayat 1. Na sajolma ingkon mate, ingkon mago sibuki. Na mangolu ingkon mate asa tung denggan muse. Sungkun do malangke asa sogot mangkiding tu hasangaponna i. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Amen. Punguan Habot ni Roha, hamuna saluhut keluarga, na di bagasan arsak nuaeng, hata ni Debata na gabe ojahan di hamu di na mangadopi arsak ni roha di partingkian on, i ma na nienet sian Rom 12 ayat 12. Songon on ma didok: Marlas ni roha ma hamu mangkiling, marbinget ni roha di haporsuhon, jugulhon hamu ma tangiang. I do hata ni Debata. Tutu ganjang ate, godang angka tangiang, hata na uli, hata na denggan na pinapatar ni angka hulahula dongan sahuta, boru, nang songon i sian tongatonga ni perangkat-perangkat desa, pemerintah setempat. Jala nasida do i mamboan hamu jala nasida do i laho manungguli hamu asa parsidohot di bagasan arsakmuna on, tangkas hamu mangkilalahon, molo tung marsak pe hamu, alai ndada i ujung ni ngolunta on. Molo tung marsak pe hamu, ndada i dope na dumotdot. Ingot ma, songon na tuatua on do nang hita pe di tingkina. Ndang adong na boi mangambati haroro ni hamatean. Tung sadia ginjang rohanta, tung sadia serep rohanta, tung songon dia hamoraonta, tung songon dia pogusta, ndang adong na boi manambati hamatean. Songon endenta i do i, nasa jolma ingkon mate, ingkon mago sendiri. Mari Tuhan manang hamu saluhutna, martangiang hita. Amen. Marende hita sian nomor 335 ayat 1. Loas au asa laho tu Jesusku tu na dao. Ai marlungun do rohangku mandapothon Debatangku, asa di lambungna ahu, asa di lambungna ahu. Dipasupasu Tuhan Debata ma ho laho ruar dohot laho bongar, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Marende hita laos ditutup ma. Endenta nomor 195. Holong do roha ni Debatangku, holong rohana tongtong di ahu. Marhite Jesus Anakna i. Baik, baik. Ulur, ulur. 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 Bisa bang ulur. Tama ginjang, sana ikan ginjang. Ulur nih, nih. Turia, orang Turia. Orang Turia. Iya. Oke, naik. Nah. Sonang ma modom, sonang ma modom ho na martua i. Sonang ma modom ho na martua i. Na maradian sian ulaon i. Na maradian sian ulaon i. Na niulamu di hajolmaon jala na mangihut ho tu surgo. Na niulamu di hajolmaon jala na mangihut ho tu surgo. Ale Romenna boru Nababan, Ompu Jastra boru Nababan. Sian tano do parmulaan ni dagingmu, mulak ma i gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho. Dohot Tuhan Jesus Kristus na paluahon ho sian dosa. Dohot Tondi Parbadia na manjou ho tu hangoluan na so ra suda. I ma mangaramoti orbuk ni bangkem paima ro ari parpudi. Amen. Martua do angka na mate marhitehite Tuhan i. Olat ni on olo ni na tondi i. Asa maradian nasida sian angka ulaonna. Ai na mangihut tu nasida do angka na niula nasida. Amen. Martangiang. Naeng mandabu tano di bagasan hata ni Debata. Hita mangido di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang ma niuhuti ho tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho nampuna harajaon dohot gogo ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mangaramoti hamu saluhutna. Amen. Pinasahat tu paidua ni suhut. Paidaan do na porsea i dung sahat be langkana tu hasonangan i, tu hasonangan i, tu hasonangan i. Songon sipaidaan do na porsea i dung sahat be langkana tu hasonangan i.